soovin tänada meie inimesi, meie töötajaid selle suure töö eest, mis me oleme üheskoos viimase aasta jooksul ära teinud. Meil on tänaseks uus arengukava, meil on välishindamise jaoks enesehinnangu analüüs ja nende mõlemate nii arengukava kui ka enesehinnangu analüüsi läbivad sõnad on kvaliteet. Kvaliteet meie kõikides tegevustes. Ehk me tahame öelda seda, et me tahame teha oma tegevusi hästi. Me ei pea tegema rohkem, kui me vajame, teeme pigem vähem, aga teeme hästi. Meie arengukava üheks oluliseks, nimetame uueks tegevuseks, on rohepööre ja digipööre. Ja ka siin me soovime võtta juhtiva rolli, olla teadus- ja tõenduspõhine ekspert, näidata nii Eestile kui ka maailmale, mis on rohepööre, mis on need tegevused, mida me peaksime tegema, et jõuda seatud eesmärke täitmiseni. Ja võib-olla veel oluline rohepöördega on ka see, et me suudaksime eristada rohepööret rohepesust. Ja kui me tuleme kvaliteedi juurde tagasi ja küsime endalt, kuidas me kvaliteeti saavutame, siis me saavutame kvaliteeti meie inimeste kaudu. See on meie kõige tähtsam vara. Ehk siis tuleval perioodil, alanud perioodil, me peame oluliselt rohkem pöörama tähelepanu organisatsiooni kultuurile, inimeste märkamisele, inimeste tunnustamisele ja samuti ka nende kaasamisele otsustusprotsessidesse. Ma julgen öelda, et esimest korda me oleme oma arengukavas ka pööranud rohkem tähelepanu just inimestele, sellele kõige tähtsamale. Meil on mitmed võitme näitajad, mis on seotud just nimelt inimestega, näiteks hooline ametialane integratsioon, ülikooli nähtavus, samuti rahulolu. Et ehk see on see, millega me tuleval perioodil peame kõige rohkem tööd tegema ja küllap me saavutame ka hea kvaliteedi.